ban Gampra, ban untuk pelindung kapal. Kita cari yang bekas. Nah, ini bekas ya. Ayo kita bawa sini. Kita ke sini, ini buat bawah. Ini buat tali, itu buat pembuangan, ini buat tali. Selanjutnya kita lubangin, kasih air. Ini teman-teman ya. Nah, nih ukurannya ya. Ini murah meriah ini teman-teman. Pakai cutter teman. Kalau pakai air enak teman-teman loh. Enak teman-teman. Harus dengan tenaga ini teman-teman, dengan cutter teman-teman ya. Kalau patah dorong. Bentar. Itu teman-teman caranya. Rep berarti benangnya sudah kena, karetnya sudah lepas. Rep, walaupun tebel. Nah teman-teman, ini ngelubangin dengan cara yang sangat murah meriah. Teman-teman, alat baru yang main ini teman-teman. Agak seperti kurang teman-teman, akhirnya nyangkut. Nyangkut ya, kita cari mana. Ini nyangkut, ini nyangkut, ini nyangkut. Ini teman-teman, kurang panjang. Ini biasanya kasih 3 lubang. Harganya di sini kalau untuk kirim ke kapal macam-macam. Teman ya, begini sebenarnya. Ya, kita tinggal tali serabutnya. Itu apa? Nah,
ini seperti tadi sama, kita garis dulu, garis, kita garis sampai dapat benang nilonnya di dalam. Truk itu bersih, benang nilon udah kena. Ini buat menahan kaki. Biasanya itu sering teman-teman dapat pesanan gambar seperti ini, apalagi di wilayah depan pelabuhan. Sering dapat. Ini logam. Kita ngelobani yang samping. Ini biasanya teman-teman seperti ini hasilnya. Ini seperti ini teman-teman ya, ini semua. Ini ke bawah pembuangan air. Buang air ini untuk tali menuju ke di kapal itu, lihat keturunan sama kapal lain. Cukup gitu aja ya, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis.